«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Перевозчики. Ташыусылар. Нелегальные перевозчики. Рөхсәтһеҙ ташыусылар. Нелегальные перевозчики. Рөхсәтһеҙ ташыусылар. Радий Хабиров потребовал разобраться с нелегальными перевозчиками до 1 декабря. Радий Хәбиров 1 декабргә тиклем рөхсәтһеҙ ташыусылар менән хәлде асыҡларға талап иткән. Радий Хабиров потребовал разобраться с нелегальными перевозчиками до 1 декабря. Радий Хәбиров 1 декабргә тиклем рөхсәтһеҙ ташыусылар менән хәлде асыҡларға талап иткән. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».